बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संगे हो मलगरो टिकटॉक ही उम्मीद है तासु पर जोड़ी खुशाल बे टिकटॉक ही जम सासुरो सासु मलगरी करीम खान दे उन्हें शॉर्ट वन इंग्लिश रोमन लेक्चर वीडियो सरा नन क्लास की बमंगा द प्रोनाउन पे उन बल टाइप इंडेफिनिट प्रोनाउन बाने खबरी कुछ इंडेफिनिट प्रोनाउन सतवेड इंपॉर्टेंट क्लास थी तासु के जरूर से जम चैनल के इंग्लिश ग्रामर सीरीज नवी सब्सक्राइब करी पहले हम सब्सक्राइब की वीडियो लाइक कवई और मलगर से शेयर कवई जी खल को तते फायदा रसी क्लास प्रोनाउन मंगवेली ची प्रोनाउन इज अ वर्ड they take the place of a noun or noun phrase. Pronoun yo dasi lafz yo dasi word de ya group of words de che the noun paze ya the noun phrase paze man istemali gi kho bazi waqt ki munta yo noun malum wi aur bazi waqt ki munta yo noun nahi malum to je kam malum de already munga seveli di relative pronoun munga veli personal pronoun munga veli possessive pronoun munga veli hos yo noun de agam malum sorry yo noun de agam malum ne de clear او زه هغه ناون طرف ته چې کوم دی نو زه د هغې نامعلوم ناون په ځای باندې یو پروناون لګوم ګورئ فار ایگزامپل مثال موږ ناست یو او څوک دروازه ټکوي زه یاره څوک دروازه ټکوي څوک ور ټکوي نو دا څوک اوس څوک دی موږ ته څه پته ده چې دا یو څوک خو دی انسان خو دی چې دروازه ټکوي یا مثال یو ځناور دی چې په ښکر باندې دروازه وهي خو موږ ته نه ده پته چې انسان دی او که ځناور دی او که انسان دی نو څوک دی او که ځناور دی نو څوک دی اوس د دغې ناون په ځای به زه پروناون لګوم ځکه چې پروناون خو یې دی ته چې د ناون په ځای باندې لګي نو د دغې چونکې ماته یو ناون معلوم نه دی نو د دغې ناون په ځای چې زه کوم پروناون لګوم هغې ته پروناون ته وایي انډیفینټ پروناون نامعلوم پروناون څنګه چې ناون انډیفینټ دی موږ ته پته نه لګي چې څوک دی دارنګې پروناون هم د هغې په ځای چې زه لګوم هغې ته به انډیفینټ پروناون وي امپورټنټ کلاس دی د خپل کنسپټ کلیر کړي دې پسې چې نیکسټ کوم کلاس دی چې کومه کې به زه تاسو ته د any one anybody everyone یا no one یا everybody everything nothing anything یا داسې something په دې باندې کلاس چې کوم امپورټنټ کلاس دی به زه اخلم دې پسې چې کوم نیکسټ کلاس دی اب بالکل دا مه مس کوئ ام مه مس کوئ اخره پورې کلاس وګورئ کلاس راځي د پروناون انډیفینټ پروناون تعریف کو چې an indefinite pronoun is a pronoun that does not refer to any specific person thing or amount or animal وغیرہ کلاس دا هغه indefinite هغه pronoun دی چې does not refer دا نه ریفر کیږي اشاره نه کوي چاته a specific person ته معلوم کس ته معلوم سیز ته معلوم انیمل ته کوم چې سپیسیفک دی دا یو جنرل چې کوم دی نو لکه مطلب دا یو unknown way باندې دا ریفر کیږي یو ناون ته او داسې کلاس اټس ویګ and not definite دا یو ویګ پروناون دی مطلب دا چې لکه کلیر نه دی معلوم نه دی کلیر نه دی او not definite mean معلوم نه دی not definite واضح هم نه دی معلوم هم دی د کلاس موږ وایي انډیفینټ پروناون مثال باندې تاسو ډېر ښه پوښئ موږ ویلي کنه I need someone to talk with I need someone to talk with मुझे कोई ऐसा बंदा चाहिए जिसके साथ मैं बात कर सकूं मतलब माला खबर वाला सड़े पकार दे सुख पकार दे नो someone सोक दे मेल फीमेल मशर कशर शागिर्द रोर उस्ताद मलगरी इस पता नहीं लगी someone चाहता रिफर की क्लियर ना रहे I need someone to talk with नो क्लास दा someone यो खास पर्सन ته نه ریفر کیږي ځکه دې ته موږ وایو انډیفینټ پروناون یا کلاس بل مثال ما درکړی دی چې ها many have expressed their views many have expressed their views mean موږ ډیرو خپل views چې کوم دی هغه ایکسپریس کړه اوس many څوک دي many women many men students teachers people څوک دي نو کلاس دا یو not definite person ته ریفر کیږي دې ته په انګریزي کې وایي انډیفینټ پروناون کلاس انډیفینټ پروناون موږ بیا تقسیم کړي په درې سب ډیویژن کې په دریو کې یو ته کلاس موږ وایي سنګولر انډیفینټ پروناون بل ته موږ وایي پلورل انډیفینټ پروناون او په دې منځ کې داسې دي چې هم سنګولر دي هم پلورل دي چې کله په سنټنس کې استعمال شي د استعمال نه پسې پته لګي چې دا په کم سنس کې یوز شوی دی آیا په سنګولر سنس کې یوز شوی دی یا په پلورل سنس کې یوز شوی دی کلاس سوري سنګولر موږ څه دا کوم وایي anybody anyone anything clear class یا no one nobody nothing یا each either enough less little much one other یا another دا کلاس دا هم دی نورم ډیر شی دي خو جنرل دا دي تاسو مې چې نیکسټ کلاس کې به تاسو ته بیا د پوره چارټ لدی جوړوم ان شاء الله خو دا کلاس زموږ څه شي دي دا سنګولر دي دا ټول عمر سنګولر یوز کیږي او په دې پسې به شاته سنګولر ورب لګي یا به از لګي یا به ام لګي
या was लगी या क्लास दगे मुताबिक anybody can do it. Clear? Yeah, everyone is listening to me. Everyone. No class दे पासे बटूल उमर singular verb लगी subject verb agreement के. बिया class मास्टर plural दी plural दा से pronouns दी indefinite pronouns दी जो दे पासे बशाता plural form of the verb लगी. Class अगर both, few, fewer, many, others and several. दा class चिकम दी दा plural indefinite pronouns दी और शाता जान पासे plural verb लगी. Class months के singular plural दा से so pronouns दी चे दा कल singular वी कल plural वी according to their sense in the sentence. मंगवे all, any, more, most, none, some and such. Clear class? That's the मंगसा पांग्रेज़ी की singular और plural द्वाना दियर. यो मिसाल या गुरु चे मुंता पता हुई class. लंबे बदे दे singular न शुरू को मंगवे can anyone answer the question? Can anyone answer the question? बिया बामंगा दाम वही class anyone चिकम दे पर negative sentences की use कीगी या पर आगे questions की use कीगी चिकम ते answer पकारुई. मंगवी can anyone answer the question? दिल तताव दा नहीं वरी can someone answer the question या can somebody answer the question? No, na the class anyone can anybody can anyone answer the question? No, anyone जमुन से सोक the class anyone मतलब हर सोक. लेकिन कोई मेरे सवाल का जवाब दे सकता है दा कोई हर सड़े दे मतलब मेल फीमेल हर सुख दे. ओके या क्लास मंगवायु लुक देयर इज समथिंग इन माय आई उगोरा जमा पदे स्तर्ग के सप्रिवती दी लुक देयर इज समथिंग इन माय आई द समथिंग द यो नाउन पजे कुछ इंसान पस्तर्ग की बस सप्रिवती बाणा वगैरह नो क्लास समथिंग यू शिविदी the yo noun paze bani ko noun mung ta malum na di no mung wai look there is something in my eye ya class bal misal mung akhlu the ice cream was good ice cream der mazedar was delicious kulio can I have another can I have another matlab bal baralane ki ice cream khoder khuli di bal barane ki can I have another no another ch class already ch kam de da cha paze istemal shavil another मतलब उमाग आइसक्रीम ता रेफर की गई another. Okay. या क्लास में कोई each has his own thought. Each द हर इंसान पल सोचू नदी पल फिक्र दे पल point of view दा. Each has his own thought. No class each चाहता रेफर दे. Any male, any female, any student, teacher, brother, sister, mother, father, just sit away. Each minister. Each doctor, each nurse, so each has his own thought. No class, it does not specifically refer to a person that you unknown noun to refer to each rakali. Yeah, class mangwai enough. Enough is enough. Bas enough is enough. Da pura da enough. Chisiri da pura enough. No class enough. What is enough? Sushi pura not defined, not definite. Malum nari. Okay. Yeah, class da yo. Mesrahli Rahi chikam de yo sabak query ch less is more. Look dear the less is more. Sanki Shakespeare which brevity is the soul of wit. Now class less is more. What is more? Less. Look chikam de dear then less yo amount te ishara da. Yo indefinite noun te ishara da. Now class class mang balwai little is known about the early life. What is known? Little. Little is known. Your amount कि you indefinite noun te ishara da class sorry your noun te ishara da which is not specifically identified that defined little is known about early life ya class mamwayu da singular di much has happened since we met क्या क्या हुआ दिल के साथ तेरे मिलने के बाद क्लास much has happened dear saushu kalana since we met chicken and among the show you. No class much has happened. Much del the class you indefinite pronoun de. Like a dear no dear sushu patan legi dear sushividi. Much has happened. Dear sushividi since we met. Sorry class. Bia class balmoi. Sorry. Saima likes coffee. That was the plural wema. Saima likes coffee but not tea. Saima coffee khwakhi tea na khwakhi. But I think both are good. Saima likes coffee but not tea.
I think both are good. زما خیال دی دوانه خدي نو both پس کلاس are راغلی دی د ګور دی بر په ټولو پس indefinite pronoun پس singular verb راغلی دلته both پس are راغلی plural راغلی ځکه چې موږ دوانو ته اشاره کوو tea and coffee both are good دوانه خدي دا زما کلاس plural indefinite pronoun دی یا کلاس موږ بولوي چې fewer have ever disobeyed him and left. Fewer mean یو څو کسان نو کلاس fewer زما سره چې کوم دی plural indefinite pronoun دی ځکه پسې ما شاته have لګولي چې fewer have ever disobeyed him and left. Okay کلاس بیا موږ few not few have ever disobeyed him and left. بیا کلاس لاندې بل fewer دی موږ چې fewer are smoking these days. fewer are smoking these days لږ خلک چې کوم دی یو موږ اشاره ده میو چې fewer students تا fewer خلکو تا fewer girls تا fewer boys تا نو موږ fewers are smoking these days. fewer یو specific noun ته نه refer کیږي نو موږ وایي fewer نو plural دی نو are more سره لګولې یا کلاس موږ وایي many have come already ډیر مخکې راغلي دي many موږ ډیر راغلي دي که ملمانه ډیر راغلي دي ملمانه ډیر نو دلته ورته چې ملمانه ډیر راغلي دي هلته many guest وایي هلته بیا دا چې کوم دی نو دا بیا adjective ده خو دلته خو چې pronoun دی many have come already ډیر راغلي مخکې نه ډیر راغلي دي نو many clear نه دی چې many څوک دی male female څوک راغلي دي کلاس یا کلاس موږ وایو چې they all complained and several left the meeting. They all complained. ډیرو خلکو شکایت وکړو. They all complained and several left the meeting. Several mean ډیرو پکې meeting پرېښودو. several class دلته کوم یو pronoun دی دا زموږ سره plural and definite pronoun دی. several left the meeting ډیر خلکو meeting پرېښود یا کلاس موږ بل داسې وایو چې دا اوس موږ سره هغه pronoun دی چې کوم موږ singular هم یوز کو plural هم یوز کو موږ وایو all is forgiven هر څه هېر شوي دي all is forgiven نو کلاس دلته all ما singular یوز کو all خو که دا زه plural یوز کوم موږ وایو all have arrived ټول را رسیدلی دي نو کلاس دلته کې چې کوم دی دلته کې دا اوس دلته کې چې کوم دی د جملې سنس پلورل دی موږ ټول راغلي دي نو all have plural د جملې په سنس باندې ډیپینډ کوي تاسو څنګه وایي یا کلاس موږ وایو most is lost ډیر روک شوي دي most ډیر څه روک شوي پته نه لګي most is lost clear خو دا موږ بیا دا موږ دلته singular راغوستی دی یا کلاس موږ چې plural موږ most have refused ډیرو پکې انکار کړی دی most have refused ډیرو پکې انکار کړی دی نو کلاس دلته موږ دا plural یوز کړی according to the sense of the sentence کلاس نن موږ د indefinite pronoun باندې خبرې وکړې د هغې په singular form plural form او په single plural form دواړو باندې موږ خبرې وکړلې چې په singular indefinite pronouns پسې به singular verb راځي او په plural indefinite pronoun پسې به plural verb راځي او چې کوم singular plural دواړه دي دا به د جملې سنس ته ګورئ هغې مطابق به تاسو ټریټ کوئ امپورټنټ کلاس و زما په خیال چې پس به تاسو ته څه نه څه د indefinite اندازه په پښتو ژبه کې شوي زموږ دا چینل د ملګرو سره سبسکرایب کړئ شیر یې کړئ ورسره چې خلکو ته فایده شي نیکسټ کلاس امپورټنټ دی هغه ورسره وګورئ د دې سره ریلیټډ دی تھینک یو ویری مچ السلام علیکم